Okay, championship na ni. Okay, championship sa 7 horsepower. Duha ka power sports o usa ka Triple G Racing Team. Okay. Championship. Ala, naguna si Jason Anong. Ala, naguna Jason Anong. Ala, duha ka power sports o Triple G Racing Team. Naguna si Jason Anong. Di Goko ng power sports. Ala. Sige. Nagunang ilo. Hala, naguna. Ala, Goko. Nagunang ilo makatas kay. Naguna ang power sports. Para nagsunod si Jason Anong. Ikatulusan ang power sports. Birahit, out, Aba Jerwin Tolorio. Ala, oh, nanakalikos buya. Okay, ala. Ala, ligo ko si Jason Anong. Yay. Okay. Ala, sige. Si Dillard. Oh, naguna ang power sports. Kurbada. Sige. Ala, naguna ang power sports. Sunod si Ariel Benagda. Ariel, oh, Jason Anong. Sige, kurbada. Sige. Ikatulo, power sports gihapon. Si Ricky Barquio. Okay. Ala, naguna na makatanski. Ang power sports. Shout out Aba Jerwin Tolorio. Ala, damiyas ka no? Ala. Sige. Shout out ni Abay Redark na taga Kalubian Lite. Agne Boss Tata sa Evo Racing Team. Abay Jerwin Tolorio, basta di lang mo pa ang makina. Naguna gyapon ang iyong pambot. Okay, layong distansya ay. Nagsunod si Jason Anong. Ikatulo si Brent Toyok. Last na. Champion. Diaran sikan si Jason Anong. Triple G Racing Team. Okay. Third ang power sports gihapon. Diaran. Okay. So, ang champion Team Power Sports, ang second placer Triple G Racing Team ni Harvey Parilla o ni Jason Anong o ni Ariel Pabrua. Ang third placer Power Sports gapon, shout out Aba Jerwin Tolorio, congrats.